Ai asi ni rohana i, gokhon pe tongamna i, ingkon pe. 100. Dung habis epistel, marende parompuan. Huria ni Tuhanta, na marpungu di bagas joro on, songon i nang na di jabu. Tapasada ma rohanta, tapungka ma partangianganta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pinuji ma Debata Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, naung umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Dibolati do hita gabe anak tu Ibana, bahen pamujian di hamuliaon ni asi ni rohana. Ale Jahowa, sigomgom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, na mandok mauliate ma hami tu Ho, ala ditompa, dipalua jala diparbadiai Ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godang i. Sai ramoti ma hami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, Jala togutogu hami di hasusuda ni bohalnami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Asa disi pujionnami Ho, marhitehite roha dohot hata na imbaru. Amen. Marende hita. Hupasahat tu tanganmu ma tondingki. Ndang olo sirang ahu sian Tuhan i. Ho do pangkirimanku nang ngolungki. Hata ni Debata turpuk di partangianganta bodari on, i ma na tarsurat di Johannes bindu 3, ayat 31 sahat ro di ayat 36. Johannes 3 ayat 31 sahat ro di ayat 36. Tajaha ma marsikat soring. Na ro sian ginjang i do mangatasi saluhutna. Na ro sian tano on, i ma sian tano on. Jala angka na sian tano on do dihatahon. Dihatindangkon na so ro sian banua ginjang i do na niidana dohot na binegena, gabe ndang adong na manjangkon na hinatindangkonna i. Halak na manjangkon na hinatindangkonna i, i do sumahaphon paboa parsintong Debata. Alai na sinuru ni Debata i do mangkatahon angka hata ni Debata, ai ndang marpanuhatan ibana mangalehon Tondi i. Na holong do roha ni Ama i di Anak i, naung dilehon do saluhut tu tanganna. Naung dapotan hangoluan na salelenglelengna do na manghaporseai Anak i, alai na so mangoloi Anak i, ndang idaon ni i hangoluan, sai na mian do tahe rimas ni Debata di ibana. Olat ni i do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Amen. Marende parompuan. Marende hita, Buku Ende nomor 112 ayat 1 dohot 4. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita sudena. Di hamuna ruas ni hurianta na paihutihut partangianganta di jabu marhite live streaming, songon i hita na pungu dison. Hata ni Debata turpuk jamita di parpunguanta di partangianganta di borngin on, i ma na tarsurat di Jesaya bindu 6, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 8. Songon on ma hatana, tangkas ma tapaihutihut. Di taon hamamate ni Raja Usia, huida Tuhan i hundul di atas habangsa na timbo, jala na marmulia, jala angka rambu ni paheanna manggohi bagas joro. Jongjong di atasna surusuruan serapim, angka na marhabong onom be, dua manghungkupi bohinasida, dua manghungkupi patnasida, dua mangkabanghon nasida. Jala marsijouan ma nasida songon on: Na badia, na badia, na badia do Jahowa Sebaot, gok hamuliaonna liat portibi on. Jadi humuntal ma angka ojahan ni tiang sian soara ni na manjou, jala gok timus joro i. Dung i hudok ma: Marjea ma ahu, nunga mago ahu, ai jolma parbibir na ramun do ahu, jala di tongatonga ni bangso parbibir na ramun ahu maringan. Ai nunga diida angka matangku Raja Jahowa Sebaot. Dung i habang ma sada sian angka surusuruan serapim mandapothon ahu, jala di tangannasida sada batu arang na gara, na binuatna sian langgatan dohot gansip. Jadi dijama ma pamanganku, jala didok: Ida ma, on do na manjama bibir ni pamanganmu, paboa naung niunsat utangmu, jala naung hinungkupan dosam. Dung i hubege ma soara ni Tuhan i, na mandok: Ise do suruhononku, jala ise pardalannami? Jadi ningku ma: Dison do ahu, suru ma ahu. I do anggo sahatna. Ruas ni huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, di ganup partingkian dohot di angka situasi, sai dijou Debata do angka na porsea na olo suruonna laho pasahat tona ni Debata tu angka bangso di ganup masa na be. Jala panjouon pamilliton i memiliki karakter yang unik dari satu panggilan ke panggilan yang lain. Isarana panjouon tu si Abram, ro Debata tu Ur, tu Irak nuaeng. Jala dijou ibana bungkas sian huta hatubuanna tu tano na laho sipatuduhonna. Ndang diboto si Abram laho tu dia ibana, alai sada do, haunduhon do haporseaonna, holan i do modalna laho borhat. Taboto ma muse di sejarahna, sahat tu sejarah Alkitab. Saut do bagabaga, jala tangkas pamilliton i, gabe pasupasu ma si Abraham tu liat portibi sahat tu sonari. Songon i do panjouon ni si Musa di Gunung Horeb. Di na marnalanala, i ma ramba na marduriduri, aha do goarna? Semak yang berduri, di sana dia dipanggil untuk membawa bangsa itu keluar dari Mesir. Na mangihut muse i ma panjouon tu si Samuel sampe tolu hali di tingki modom ibana. Nung patoluhalihon didok si Eli ma tu ibana, molo dijou ho, dok ma, dison do ahu Tuhan. Songon i nang panjouon tu si Daud. Jolo dipajejer do anak ni si Isa na onom i. Nunghon ni i didok si Isa ma, pillit ma ale Samuel, dia ma anakku na onom on. Dipillit mulai sian sihahaan sahat tu si nomor onom. Ndang on, adong dope anakmu sada nai. Asa gabe dialap ma i sian parmahanan, i ma si Daud. Si Daud ma apala na siampudan sian na onom on, alai laos i do tarpillit, jala i do dipangke Debata manaluhon si Goliat, na gogo jala na bolon i. Pemanggilan Allah selalu unik. Demikian juga panggilan Jeremia. Justru dia ditetapkan dan dipanggil ketika dia di dalam kandungan. Molo tajaha i di Jeremia 5 ayat 1 i. Nang angka sisean ni Tuhan Jesus pe. Ro Tuhan Jesus manopot nasida marsadasada di komunitas dohot di parngoluon ni nasida sehari-hari, jala disi do nasida dijou tu ulaon na balga. Las suang songon i nang si Jesaya di turpukta on. Tetapi ada beberapa hal yang kita lihat dari semua pemanggilan itu, orang-orang yang dipanggil bukanlah orang-orang yang luar biasa. Tetapi mereka semua adalah orang-orang yang biasa untuk tugas panggilan yang luar biasa. Jadi ndang pola ala ni pistar ibana di horongna, ndang. Ala ni sitorop partubu, ndang. Ala ni hamoraonna, ndang. Ala ni hajogionna, ndang. Jolma na somal do. Jolma biasa do, songon na didok ni ende i. Alai dijou Debata tu angka ulaon-ulaon na luar biasa. Dan masing-masing mereka selalu menganggap dan mengatakan, "Saya ini tidak pantas, saya tidak patut, jangan saya, Tuhan." Jala laos i do na didok ni si Jesaya dison, "Marjea ma ahu, nga huida Debata. Ai parbibir na ramun ahu, di tonga-tonga ni bangso parbibir na ramun ahu, pardosa do ahu. Ala pardosa ahu, ala nga diida matangku Raja Jahowa Sebaot i, mate nama ahu." Tetapi dari semua mereka yang dipanggil, Tuhan pertama melayakkan, mengampuni dosa. Dan yang kedua, Tuhan yang memperlengkapi. Dibuat ma gara i, didaishon ma tu bibir ni pamanganna. Dan selanjutnya, tugas orang-orang yang dipanggil adalah melakukan misi Allah, bukan misi pribadinya. Apakah masyarakat saat itu menerima suara kenabian yang dibawa oleh orang-orang yang telah dipanggil Tuhan? Tidak semua 100% mendengarkan. Apalagi di masa ni si Jesaya. Di Proto Jesaya, dia selalu menyuarakan, "Molo Debata sileban do sombaonmuna, jala molo laho do ho mangido gogo tu bangso na humaliang, ala naeng tahup boti ni Asur sian ginjang laho manahop bangsonta, sai na mago do hamu." Seruan pertobatan untuk kembali kepada Tuhan selalu diserukan oleh Jesaya. Tetapi bangsa itu tegar tengkuk, ndang olo manangihon hata ni Debata. Gabe hona buang ma muse bangso Israel, i ma di Proto Jesaya, di Jesaya na paduahon. 100 piga pulu taon tahe angka inang, angka inanta ma jo mangalusi. 100 piga pulu taon di Babel bangso i tarbuang? 100 piga pulu? 400 taon? Ah, puji Tuhan, tangkas do ialusi angka parompuan, 70 taon. Dan di sana juga Jesaya tidak berhenti berseru-seru, jala di san pe, ai aha be lapatanna marsomba tu Debata? Ai nga tarbuang hita, tartaban do hita ni 70 taon. Alai suara kenabian terus-menerus, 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 sampai mereka kemudian lepas dan kembali ke Jerusalem. Dan di Trito Jesaya, tongtong do si Jesaya mansuarahon, parjolo ma bangun hamu, pareahi hamu bagas joro ni Debata asa bagasmuna. Alani hamu angka amanami dohot inanami, aha ma na naeng dohononta di bagasan turpukta on? Sahat ma hita sisonari, ingkon dohononta ma, setiap orang percaya adalah orang yang dipanggil Allah untuk missio Dei, untuk tugas dan misi Allah. Maka setiap aktivitas kita adalah jawaban atas panggilan Tuhan tersebut. Toho tutu adong do dua jenis panggilan na binahen Debata, yaitu panggilan khusus. Adong ma i sintua, evangelis, bibelvrouw, diakones, guru huria, manang parhanger didok na jolo, dohot pandita. Alai adong do i ma panggilan umum. Setiap orang yang percaya adalah orang-orang yang telah diurapi dengan satu tugas, memberitakan firman Tuhan. Tabereng ma jolo di 1 Petrus 2 ayat 9, rap manjahahon ma jo hita. Nga dapotta? 1 Petrus 2 ayat 9. Rap manjaha ma hita, sada, dua, tolu. Alai marga na pinillit do hamu, hamalimon na raja, bangso na badia, houm na ginonggomanna. Asa tung dibaritahon hamu denggan ni harohaon ni Ibana, naung manjou hamu sian na holom tu hatiuron na halongangan i. Di bahasa Indonesia didok songon on: Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib. Kamu bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, dengan tugas memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia. Inilah tugas, tanggung jawab, dan panggilan setiap orang percaya. Maka di mana kita bersaksi sesuai dengan panggilannya? Yang panggilan khusus, bersaksilah dalam tugas khusus, i ma nangkin angka partohonan. Sotung adong hamu na lilu. Songon adong tulangku kan, marga Simanjuntak, ruas ni amangborungku na jolo. Hea diboto hamu Manampin Sibarani, Siboya? Hea do tabege kan? Amangborungku do i. Sian parmarga on, sian ginjang. Alai adong do sada huboto hulahulangku, molo so sala i tamatan ni ITB do ra, marga Simanjuntak, itadingkon ulaonna, itadingkon jabatanna, diihuthon ma ni on, amanta Manampin Siboya on. Ai didok, tanggal na sa on, bulan na sa on, ro ma Tuhan i mangalap hita, ndang ringkot be mobil, ndang ringkot be jabatan ninna. Hape amangboru Siboya i marmobil-mobil do ibana keliling Bandung. Medan panggilan dan pertempuran kami, majelis tahbisan, adalah mewartakan Tuhan secara verbal, melayani di gereja dan seterusnya di dalam kesaksian keseharian. Tetapi jemaat-jemaat Tuhan telah diberikan juga medan kesaksian. Molo pejabat halak amang, pejabat na botul-botul ma songon naposo ni Debata, i ma na gabe parangan ni Raja Darius nasida. Ise ma tahe i? Daniel, Mesak, Sadrak, dan Abednego. Jabatan mereka itu mereka pakai peluang untuk bersaksi, menyaksikan Tuhan. Alani i do nang Raja Serses didok, raja aha tahe goarna molo di Bibelta on tong? Dohot ibana gabe mangakui tung Debata sisombaon do Debata ni Israel on. Molo ina hita tapangke ma disi do medan kesaksianta, soripada na burju ma. Songon i nang ama, gabe malim ma di tonga ni rumah tangga. Molo dilehon Debata haulion tu hita, haulion i pe tapangke ma i gabe alat kesaksian, gabe pasupasu, unang gabe burabura. Di huta nami anggo anak boru na bagak an, hudokkon ma jo goarna si Sirli ate. Ndang apala i nian goarna, apala na sintong, unang sala annon, ai ibege imana annon, so tung ibuka imana pas sian YouTube-ta. Alai satonga mate do angka dolidoli huta nami ba si Sirli on. Burju ni roha do manungkun, ai naeng tu dia ho ito, inna. Beh, markaca jo ho ito, ninna. Kecantikan yang diberikan Tuhan kepada dia tidak lagi menjadi berkat, tetapi menjadi kutuk bagi banyak orang. Hansit ni rohangki baenonna roha. Tor laho ma iba sikola tu Siantar. Laho ma adong hurianta na metmet Aratuk Rasanan. Manginap ma disi, pajumpang ma dohot angka boru ni halak i on i. Neng, mau ke mana, Neng, ningon. Saya, Mas, mau ke pasar, ikut nggak, Mas, inna. Ama puang tabuna, iaja kau puang, ninna roha. Tor tarpasupasu iba. Alani i di hamuna ruas ni huria nang na marbaju naposo bulung naung di jabu nuaeng, kalau Tuhan memberikan kecantikan, biar itu jadi berkat. Apa pun, biar kita menjadi berkat. Di sana medan kesaksian kita. Maka sekarang dalam konteks kita, apakah semua akan mendengar kesaksian kita? Tidak semua. Ai molo tajaha tu toru di turpukta on, jorbut. Tabereng ma angka amang dohot hamu inang da, di ayat 9. Jadi didok ibana ma, laho ma ho, jala dok ma tu bangso on. Sai mananginangi ma hamu, alai unang antusi hamu. Sai ida hamu ma, alai unang mananda hamu. Patangkang ma roha ni bangso on, jala mingori pinggol nasida, jala pitungi mata nasida, asa unang marnida mata nasida, manang marbinege pinggol nasida, manang mangantusi roha nasida, jala unang muba manang malum hilalaonna. Sepertinya kontradiktif antara yang di atas, dia disuruh untuk menyerukan pertobatan, tetapi di sini, di sada sisi idok patangkangonna roha ni bangso i. Sebetulnya tujuannya bukan itu. Tuhan sudah tahu umatnya itu adalah yang tegar tengkuk. Tetapi persoalannya adalah siapa yang mau disuruh. Maka bagaimana respon kita terhadap panggilan Tuhan dan bagaimana kesetiaan kita tetap intensif dan tetap kita konsisten menyuarakan kebenaran di tengah-tengah dunia yang tegar tengkuk ini. Inilah tugas panggilan orang percaya sekarang. Manang na sai marulang-ulang pe hudokkon, dunia sekarang ini sudah mengarah kepada kehidupan yang sangat individual, dan yang diserang habis-habisan adalah kesakralan rumah tangga, yaitu jemaat yang paling kecil. Jala diserang sibolis do nuaeng i. Dan dunia semakin permisif sekarang dengan perceraian. Tetapi HKBP apakah masih setia mengatakan na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma? Ingkon konsisten do hita disi. Aturan-peraturan boleh diamandemen, tetapi konfesi dan juga firman Tuhan tidak boleh diganti dan tidak boleh kita surut dan mundur menyuarakan kebenaran ini. Molo do ndang lomo roha ni jolma tu hita alani i, ndang tangihononna hita, bahkan boi do pusaonna hita alani i. Maka untuk ini, ukuran kebenaran di dalam bersaksi itu harus kita ukur dengan firman Tuhan. Karena apa? Di 2 Timoteus 3 ayat 16 didok, sai i ma jo tajaha. Nga dapotta 2 Timoteus 3 ayat 16? Molo dung dapotta tajaha ma, rap ma hita, sada, dua, tolu. Ai nasa surat i sinihathon ni Debata do, jala hasea mamodai, mamincang, pauliulihon, manogunogu di bagasan hatigoran. Di hata Indonesia didok songon on, segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Maka sempurna Alkitab itu, tulisan itu, Sangat berguna untuk mengajar, menyatakan kesalahan, memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Pranata sosial, norma-norma, hukum-hukum verbal yang berlaku di dunia kita ini bisa saja berubah-ubah sesuai dengan dinamika kehidupan sosial kita. Tetapi ukuran kebenaran yang hakiki, firman Tuhan, tidak akan pernah berubah. Kenapa Yesus Kristus tetap sama, baik kemarin, hari ini, besok, dan selama-lamanya? Alani i do boi do marubah-ubah angka mode dohot lan na asing, alai anggo hasintongan ingkon i do ukuranna. Aha ma ukuran na muse dohononta jala sisaksihononta kebenaran di tonga ni kehidupanta na parjolo di bagasan sisonari? Yaitu bahwa hidup dan keamanan hanya di dalam Yesus saja. Ai nga olo sumurut nuaeng di tonga-tonga ni kemajuan ilmu teknologi, gabe marsigantung tu hutot-hutotna jolma nuaeng. Berlomba-lomba mempertahankan diri. Orang berpikir supaya aman bangun tembok yang tinggi. Hape, ndang pola tembok na tinggi, holan ro roket boti ni mangarudal, selesai do. Ada orang berpikir dengan senjata yang canggih dan pasukan yang terlatih akan dapat menang. Justru faktanya sekarang, negara-negara superpower malah mereka yang lebih ketakutan, paranoia. Saotik-saotik, sotung mambaen bom nuklir halak an ninna. Jadi songon i do nang na asing. Pertahanan baju anti peluru pe ndang boi mangalindungi hita. Manang songon na jolo kan, molo borhat mangaranto binege, intor ro do tulangna, ai naeng borhat ho inna ate tu luat na dao i do. Jolo ro jo ho tu jabu ni tulang. Asa hubaju-bajui ho inna do na jolo. Ndang na so marbaju ibana, alai baju-bajuanna. Taboto do i baju-baju i ate. Ianggo generasi muda ndang iboto be i baju-baju i. Ilehon baju pertahanan. Ilehon bulle-bulle, jala ijahahon ma dua ayat. Holan inna. Tahan ma on, itallik dohot lan na asing. Bukan itu, tetapi apa? Kalau kita di dalam Yesus, maka kita akan selamat. Asyur, Mesir, bangsa-bangsa mana pun tidak akan dapat mengalahkan. Karena kita sudah betul-betul di dalam Tuhan. I do tugas tanggung jawabta jala tusi do hita bersaksi nuaeng dijou. Di tonga-tonga ni na mandao angka jolma nuaeng sian Debata. Di tonga-tonga naung margeser angka ukuran-ukuran kebenaran. Disi ma hita dijou. Antong ro ma Tuhanta nuaeng. Ise ma na olo suruonku? Alani talusi ma, dison do ahu Tuhan, suru ma ahu. Ini aku Tuhan, utuslah aku. Selamat berangkat untuk bersaksi, menyatakan kebenaran dalam hidup rumah tangga kita. Songon i nang di ngolu siganup ari, di kantor, di usaha, dohot di angka ulaonta lan na asing, tarlumobi di bagas gareja on, asa sai marsangap Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate di Ho Tuhan. Diparar Ho do hami, dipatama Ho, jala dipatau Ho ale Tuhan gabe sitindangim. Marhite naung tinobusmu hami sian dosa dohot hamatean. Marhite na nilehonmu tu hami Tondi Parbadia, i ma Tondi hasintongan, na manogunogu dohot mangajari hami di dalan na tigor. Jala nuaeng dison do hami, antong suru ma hami mangaradoti nasa ulaon parsuruon na nilehonmi tu hami, mangkatindangkon paboa holan Jesus do dalan tu hangoluan. Jala holan di bagasan Jesus do hami ale Tuhan malua sian nasa parmaraan. Jala holan hatam do hasintongan, suhatsuhat ni angka hatigoran di parngoluon. Antong Tuhan, bohali jala patau ma hami, asa mangolu di atas hasintonganmi. Gabe hatami ma tungkot dohot sulusulu di ngolunami, asa boi tongtong mardalan hami di hatiuron, di tongatonga ni portibi na lam ramun on. Pasupasu angka naposom ruas ni huria na hinongkopmon rap dohot hami parhalado ale Tuhan, marpanindangion di ngolunami, marhite habadiaon di ngolu rumah tangga. Songon i ma ale Tuhan nang ngolu marsadasada, asa gabe sitindangim hami. Huhut pasupasu ma hami di ganup rumah tangganami na marsadasada. Pasupasu angka na niula ni tangannami. Pasupasu nang ulaon dohot usahanami. Asa dapotan parsaulian hami Tuhan sian na niungkit ni angka huduknami. Pasupasu ma anak dohot boru. Songon i nang ro di angka pahompu sude pinompar tahe naung nilehonMu tu ruas ni huriaM dohot tu hami. Asa boi hutogutogu hami nang nasida ganup di dalan lomo ni rohaM, mangeahi hangoluan, sahat ro di na sahat hami muse tu Jerusalem na imbaru. Pasupasu ma nang huriaM HKBP Depok 1 on, di parsaoran, songon i di panindangion, dohot di angka ulaon na marragam di ulaon sosial, asa parhaseangonMu ale Tuhan huriaM on, gabe habaoran ni pasupasu tu ruas ni huria dohot torop jolma. Ulaonnami na balga, patupa pesta dana hami ale Tuhan di tanggal 5 na ro on. Songon sada sangkapnami nian pahembangkon huriaM HKBP Depok on, laho pajongjongkon sada huria na gok, laho mambangun sada undungundung bagas joro inganannami marsaor dohot Ho di daerah Arko. Tung Ho ma na mamasumasu. Ho ma na mamperlengkapi sude panitia mangula ulaon i asa marture. Ho mamuhai roha ni sude ruas marsagihon angka pasupasu naung jinalona, mangalehon i deba gabe pelean manumpahi ulaon i, asa jongjong huriaM di ari naung binuhul. Lehon ari na tiur ale Tuhan, di tanggal 5 i, asa boi sonang so hariboriboan hami mangulahon ulaon na denggan i. Antong pinuji ma goarMu ale Tuhannami, nang di borngin on pe sahat di Ho ma daging dohot tondinami. Ramoti hami annon di pedomannami, rap dohot sude ruas na marserak i. Jala hipas hami pahehe marsogot mandapothon ulaonnami na marragam, dohot manguduti ari ni ngolunami. Sesa dosanami Tuhan, asa tongtong tama hami marhobas di adopanMu, jala talup manjalo pasupasu dohot angka asiasi sian Ho. Asi ma rohaM, godang do nian angka tangiang pangidoan na naeng pajojoronnami, alai ndang tuk hata ni tangiangnami pajojorhonsa sudena. Ala ni i, di angka tangiang na so tarpajojor pe, tung asi ni rohaM ma pasingkophon. Tongon huingot hami, apala di tangiangnami, amanami Sintua Tem Napitupulu, naung sidung ale Tuhan mandalani i ma pemasangan cincin. Tung asi rohaM, di naung sidung nasida marubat, laos Ho ma muse pahisarhon, asa mulak tu ngolu siganup ari, jala rap dohot hami marsaor di tonga ni huriaM. Pargogoi inanami mandongani dohot patureturehon amanami i, asa rap marlas ni roha nasida mamuji pasangaphon Ho. Songon i ma tahe sude ruas ni huriaM na marsahit i, molo so hagoaran hami, dulo ma jala daoni, asa sudena marlas ni roha mandok mauliate tu Ho. Lehon ma pangidoannami on na husombahon hami, di bagasan Kristus Jesus Tuhan sihophop hami. Amen. Sian pasupasu naung tajalo sian Debata, tapasahat peleanta na umbuli, marende hita. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa yang baik. Pada malam hari ini Tuhan, Engkau telah mempersatukan kami di rumah-Mu yang kudus ini, Tuhan, untuk mendengar sebagian firman-Mu, untuk memberikan puji-pujian, untuk menyenangkan hati-Mu, Bapa yang baik. Bertabur di dalam hati kami untuk menjadi bekal di dalam kehidupan kami hari lepas hari, Bapa. Biarlah, Tuhan, firman itu bukan sebagai pendengar, Tuhan, di tengah-tengah telinga dan hati kami, Bapa. Jadikanlah firman itu melekat di hati kami untuk kami bisa mengerjakan itu sesuai dengan firman-Mu, Bapa yang baik. Tuhan, Engkau tahu, Bapa, kadang kami selalu luput, kadang, Tuhan, dengan pergumulan hidup kami, Bapa. Tapi satu hal, Tuhan, firman yang Kau andalkan buat kami itu, Tuhan, tetaplah itu melekat dan tetap kami andalkan firman itu di dalam kehidupan kami sehari-hari. Tuhan Yesus yang baik, kami juga mengingat, Tuhan, sebagian ruas kami ada yang sakit, kiranya Engkau, Tuhan, memberikan kesehatan, kesempurnaan, kesembuhan yang daripada-Mu, Tuhan, untuk bisa pulih dan dapat melakukan aktivitasnya, Bapa, dengan sesuai kehendak-Mu. Demikian juga, Tuhan, kami mengingat juga, Tuhan, di dalam kehidupan kami, pergumulan kami, masalah kami, Tuhan, Engkau tahu semuanya itu, Bapa. Walaupun kami tidak menyebutkan satu persatu keluhan dan masalah kami, tapi satu hal kami ingat, Tuhan, Engkau akan mendengar dan menjawab segala pergumulan kami dengan tidak pernah terlambat, Tuhan Yesus. Tuhan, kami juga mengingat anak-anak kami yang dalam pendidikan mengejar cita-citanya. Engkau tahu, Bapa, biarlah Engkau, Tuhan, mengajarin anak-anak kami ini menjadi anak yang bijak, anak yang pintar, anak yang budi pekerti, untuk selalu mengandalkan Engkau di dalam mengejar cita-citanya juga, Bapa. Tuhan, demikian juga anak-anak kami yang belum mendapat pekerjaan, Engkau berikan, Tuhan, pekerjaan yang terbaik, Tuhan. Engkau memberikan terindah buat mereka, Tuhan, untuk selalu setia menyerahkan kehidupannya, biar mereka diberi pekerjaan yang terbaik, Tuhan. Demikian juga anak-anak kami yang telah berumur, yang belum mendapatkan jodoh, Tuhan. Engkau berikan jodoh yang terindah buatnya, yang takut akan Engkau, yang sepadan dengan seturut dengan kehendak-Mu, Bapa yang baik. Kami percaya, Tuhan, setiap masalah, setiap apa pun yang kami alami pada saat ini, Tuhan, Engkau akan mendengar dan menjawab segala pergumulan kami. Tuhan, Engkau tahu juga rencana kami, huria kami yang kami pada saat HKBP Depok 1 yang pada saat ini, Tuhan, mengadakan program pembangunan untuk lahan pos pelayanan Arko, Tuhan. Biarlah, Tuhan, apa pun rencana kami itu, biarlah kehendak-Mu yang jadi, Tuhan. Engkau, Tuhan, mengajari ruas kami untuk berlomba-lomba, Tuhan, memberikan yang terbaik, Tuhan, untuk gereja-Mu ini, Tuhan, untuk ruas-Mu yang terbaik, Tuhan, memberikan. Biar kami, Tuhan, semakin hari semakin Kau muliakan, mengenal nama-Mu, Bapa yang baik. Tuhan Yesus, ke dalam tangan kasih-Mu, Tuhan. Segala apa pun itu, Tuhan, Engkau tahu, Tuhan, keluhan kami, dan segala apa yang kami minta, Tuhan, Engkau akan menjawabnya, Bapa yang baik. Ampuni segala dosa dan pergumulan kami, Bapa. Ampuni segala tindak laku kami, kedagingan kami, Tuhan, agar tidak terhalang berkat yang Kau berikan, dan layakkan kami, Tuhan, untuk selalu menyerahkan hidup kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Terima kasih, Tuhan, terima kasih, Bapa. Sempurnakanlah doa kami ini, dan kami satukan hanya di dalam satu nama kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Hita na dumenggan, tapuji Tuhanta, marende hita. Tapasahat ma peleanta na tapapungu on tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mangaramoti dohot mamasumasu hamu ro di saleleng-lelengna. Amen. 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 Sude parhobas ni hurianta pasahathon tu hita saluhutna. Selamat bersaksi, selamat istirahat di borngin on. Horas ma di hita sudena.